Shalom. Ya, Mama. Boleh Mama minta tolong, Nak? Iya, boleh. Batimba kang air. Mama mo pake cuci piring. Iya. Berdiri, gerak. Kepada Ibu Guru, beri salam. Selamat pagi. Mama, sudah, Mama. Oke, selamat pagi. Selamat pagi, pagi. So sarapan juga ngana, Shalom? Sudah. Apa kabar hari ini? Baik. Ya. Hari ini kita akan memulai kembali pembelajaran kita, pelajaran bahasa Indonesia. Namun sebelum Ibu akan memeriksa tugas yang Ibu berikan pada minggu yang lalu, Ibu akan absen dulu kehadiran kalian. Tugas, tugas, tugas. Belum. Gita. Hadir, Bu. Friendly. Hadir, Ibu. Denis Pawan. Hadir, Ibu. Denis, kalau dipanggil absen, lihat Ibu. Supaya Ibu tahu kalau Denis hadir. Ya. Zefania Juarsa. Hadir, Ibu. Dan yang terakhir, Shalomita Purangga. Hadir, Ibu. Shalomita, kenapa kamu selalu terlambat? Sudah tahu ini jam berapa? Mari sini, masuk. Masuk, langsung ke tempat duduknya. Sudah, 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 sudah. Semuanya diam, jangan ribut. Lambat lagi. Iya, gara-gara dia, torang pe nama kelas jadi rusak di ruang guru sana. Iyo, torang pe mata pelajaran hari ini habis karena dia. Toh? Tugas bentar akan Ibu periksa. Ibu, kasih dia jo tugas yang kerja, karena dia yang terlambat. Kenapa? Sudah, itu bukan urusanmu. Nanti Ibu yang ambil keputusan apa yang harus Ibu lakukan pada Shalomita. Berdiri, gerak. Kepada Ibu Guru, beri salam. Selamat pagi. Ibu kawan hari, tiap kali kase tugas harus dikerja. Amper selalu Ibu kase tugas. Ari, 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 dan selalu Ari yang te bekeng tugas. Ngana suru-suru Shalomita yang bekeng, padahal cuma ngana pe trik supaya ngana selamat dari hukuman, eh? Sudah, so badengar? Kita mo ulang? Sudah, pi sana. Nah, habis tadi yang nomor 1 itu, pe susah le. Pe tanggung, memang cara kerjanya. Ini saya mau bayar gorengan tadi nih. Makasih. Oh, iya, makasih, ya. Ini nasi kuning satu. Nenek. Kuning. Nene, saya nasi kuning satu dengan gorengan. Ini uangku. Makasih. Iya, sama-sama. Kita ini lalu, kawan ada bajalan. Kamu ini orang bicara kan, orang gini. Tek mungkin. Tikungan silang tak terus lah. Ada orang jinak kamu tuh? Iyo, no, itu tikungan silang ca itu. Baru meninggal. Enak, eh. Gorengan. Woi, bagi dua yang terus sini. Weh, bagi dua itu. Weh, bagi dua, eh. Weh, kita tau kita bodo matematika, cuman kita tau apa yang dibilang itu bagi dua, lia. Weh, apa kamari akan gorengan itu, yao? Eh, ngana itu, eh. Pajak jo dia itu, bro. Gas, gas, gas. Gas, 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 gas. Weh. Kenapa? Kenapa? Itu dua orang kelas sembilan itu yang kerimus. Oh, yang dari sekolah-sekolah. Iya, iya, iya. Itu, itu. Saya tahu, saya tahu. Mana itu? Malas saja. Weh, co kamu lia pa Ojang itu. Is, pantas dia tamanya. Sedangkan depe rambut co kamu lia, pe kapulaca no. Weh, bukan kata manisnya sih. Iya, iya. Makanya, susah sekali dia hidup. Aduh. Jangan ke kantin, pasti banyak beda itu. Kenapa, Cok? Pasti kan taruh sini. Yang pernah itu dia ke kantin pasti banyak bedanya itu. Pasti banyak teman tuh. Bahaga. Woi, dia turun nih. Woi. Alah, kamu ini bentak-bentak itu loh di tasnya. Mana, mana, mana? Weh, Mita, mana lia torang? Kacamata stau. Dia suka tutup busa depe mata. Dia sama bantu dia, Vena. Kemarin juga tuh diurus dia. Iya, dia. Gara-gara dia, sa pagi-pagi so bamarah. Bikin rambut saja. Memang depe orang begitu. Eh, apa juga, le? Jengkel. Eh, Mita, depe papa juga. Babau le. Kayak babau asap. Memang dia itu biang keroknya. Iyo, memang dari pas dia datang, ini kelas langsung babau. Mungkin dari dia. Anya, ngana pe story kemarin di mana? Saya sih kemarin pigi jalan-jalan di Torau dengan mama papaku. Bagus toh di situ, saya juga belum lalu dari situ. Saya juga mo suka pi jalan-jalan le kayak kamu, cuma mama deng papaku masih sibuk terus. Mita, ngana save juga nomorku? Te pernah saya lia storymu le. Ups, lupa. Kalau dia jadi dikasih pegang HP. Dikasih pegang HP atau Atau te punya HP. Papa bilang, saya dikasih nama Shalom agar saya bisa membawa damai sukacita, keselamatan, dan juga kebahagiaan. Tujuanku untuk sekolah ini cuma mo suka lia mama senang. dia te datang terus. Di mana dia? Selomita Purangga. Te datang lagi dia hari ini. Mama, sa so te mo bantu Mama e. Soalnya sa mo capat-capat pigi di skola. Nanti pulang baru sa bantu Mama e. Wih, ada yang baru datang nih. Ayo, tolong kasih ucapan. Ada juga. Apa lagi dia? Ada ini. Ayo. Halo. Depe rambut hari ini bagus sekali, ya. Jelek. Sampai lusuh, ya. Oi, apa kamu main nggak? Ih, kenapa main barasa? Iya, lu jangan gara-gara. Kamu kira dia lihat? Orang ada bawa dia, kan gara-gara. Ih, ngana kan gara-gara? Eh, asal kamu tahu, ini Mita ada pigi sekolah satu minggu cuma gara-gara kamu semua. Ini masuk lagi, kelas dua. Mita, Mita, Mita. Mita, Mita. Eh, kenapa, Sel? Ayo, duduk, duduk. Kenapa ngana so te masuk skola lagi? So satu minggu ngana te masuk skola. Orang di kelas tanya-tanya. Yakin dicari sa di skola? Saya rasa kasiang sama ngana. Te usah pusing akang saya. Saya lebih tenang di rumah. Tidak ada yang mau ganggu-ganggu saya. Ngana menyerah? Cuman gara-gara dorang? Memangnya ngana ke sekolah untuk dorang? Saya so cape, Sel. Tiap hari saya bantu mama di dapur, sampe-sampe saya so te sempat sarapan. Baru sampe di skola, saya mo harap dapa apa? Berharap dapat ilmu? Dorang pikir saya te punya perasaan? Dorang pikir saya macam dorang, yang apa-apanya selalu disiapkan? Mita, dorang itu cuma te tau bersyukur, apa-apa selalu diminta. Dorang te tau rasanya jadi ngana, yang kalo mo pigi skola harus siapkan ini dulu dengan itu. Saya cuma mo suka skola bae-bae. Tiap kali saya di kelas, saya rasa kaya jadi orang asing. Dorang ketawa akang saya karna saya bau asar. Padahal itu bau perjuangan saya bantu mama di dapur sebelum pigi di skola. Menurutmu, orang susah kaya saya te pantas punya cita-cita? Shalom, ngana lebih pantas sukses daripada dorang. Dorang itu pengecut. Kalo ngana mo berhenti sekarang, dorang mo menang. Ngana mau dorang menang? Kadang saya rindu papa. Dulu papa janji mo bela saya kalo ada yang ganggu saya di skola. Sekarang, saya harus hadapi semuanya sendiri. Ngana te sendiri, Mita. Ada mamamu, ada juga saya. Torang semua basudara, Mita. Keluarga bukan cuma urusan darah, tapi siapa yang ada saat dunia menghancurkan ngana. Besok datang skola, eh. Apa sebenarnya kamu pe tujuan mo bakar ini Mita? Mo suka lia dia sedih? Hah? Senang kamu, ha? Psikopat kamu samua. Kamu mo bapajang-pajang Mita, kamu kira dia banya doi? Kamu pe mama deng kamu pe papa PNS banya doi, kong mo bapajang-pajang. manangis? Tidak, Pak. Cuma mo bapikir, kira-kira Tuhan ini adil atau tidak? Kenapa ngana tanya bagitu? Untuk anak-anak kaya saya, pasti kalu dorang ada masalah di skolah, dorang bisa balapor sama dorang pe papa. Skarang saya butuh itu. Tapi Papa, Papa so cape? Mita, hidup itu harus banyak bersyukur. Jangan terlalu banyak mengeluh. Jauh berkat. Ibu guru bilang tadi di skolah, di dunia ini ada dua hal yang berlawanan yang pasti torang akan rasa. Kaya dua mata koin begitu yang tak bisa tapisah. Dia bilang, kalo torang rasa sedih, itu tandanya supaya torang tau rasanya senang. Terus apa lagi ibu bilang? Warna putih te mo jadi menyala kalo warna hitam yang jadi backgroundnya. Tidak ada siang tanpa malam, tiada tawa tanpa air mata. Nanti kalo rasa susah atau rasa senang itu datang sama Mita, apa yang Mita harus buat? Mita, lihat Bapa pe tangan ini. Bapa pe tangan ini kasar. Kasar karna kerja, supaya Mita pe jalan itu tetap halus. Jadi Papa janji, kalo ada yang kase saki hati Mita, Papa berdiri paling depan untuk membela Mita. Jadi, jangan takut, eh? Mita, janji itu tetap ada. Banyak orang yang mau berdiri di sampingmu. Ada mamamu, ada gurumu, ada teman-teman. Tapi sebenarnya tidak semua yang torang mo harapkan, torang bisa raih. Begitu memang hidup, Mita. Torang sebagai manusia hanya bisa jalani. Bagaimana kalau saya tidak kuat? Bukan siapa yang paling kuat, tetapi siapa yang tetap berjalan walaupun penuh masalah. Jadi arti hidup itu sebenarnya apa? Mita, hidup itu bukan hanya sekedar untuk bertahan, tetapi bagaimana torang mampu untuk menjalani kehidupan itu, walaupun torang tidak bisa pilih jalan. Mita. Mana papaku? Kenapa ngana? Ngana masih ingat pertanyaanmu di awal tadi? Torang cuma bisa percaya, berharap, dengan buka hati, kalu ada Tuhan yang mo bantu torang di setiap jalan itu. Ngana ingat to, torang pe tujuan pas pertama kali torang ketemu di skolah ini? Boleh saya duduk di sini? Boleh. Bisa torang dua kenalan? Iya. Nama saya Shalomita Purangga. Saya biasanya dipanggil Shalom. Papa bilang, saya dikasih nama Shalom agar saya bisa membawa damai sukacita, keselamatan, dan juga kebahagiaan. Pokoknya yang bagus-bagus. Bagus le namamu. Kalo saya, Seno Verna Paseban. Saya belum tau sih apa arti namaku itu. Nanti saya coba tanya sama mamaku dulu, eh. Semoga torang berteman baik sampe selesai nanti. Tujuanku untuk sekolah ini cuma mo suka lia mama senang. Soalnya mama bilang kalo saya sekolah tinggi-tinggi, pasti dia mo senang. Pokoknya, mama nomor satu di hidupku. Mita, torang minta maaf semua atas kesalahan torang yang torang so buat sama ngana. Iya, Mita, kami juga minta maaf. Minta maaf, Mita, ya. Torang so bapajak-pajak. Maafkan juga torang, Mita. Iya, saya maafkan. Yeay. Guys, ayo masuk ke dalam. Weh, Mita, mari torang maso. Mati lebih cepat, mati lebih cepat. depan kalian mau menghadapi TKA, maka dari sekolah akan memberikan kalian surat, yang mana surat ini disampaikan kepada orang tua kalian, ya. Nah, jadi nanti sampaikan kepada orang tua kalian surat ini dan orang tua kalian harus datang. Ya, bisa dengar? Nanti orang tua kalian salah satu lah, papa atau mama harus datang ke sekolah. Bisa didengar? Oh iya, Bapak ucapkan terima kasih karena selama 3 tahun ini sudah sekolah di sini, sudah menjadi anak-anak yang baik-baik semua, ya. Semoga, ya, harapan dari Pak dan harapan kita semua tentunya, semoga kalian semua bisa lulus dengan nilai yang terbaik. Amin, ya. Kaka, wakili saya datang. Surat apa ini, ya? Eh, bagaimana kaka mo pigi beso ini, sedangkan kaka mo karja? Kaka mo makang apa beso, kalo umpamanya kaka mo pigi sekolahmu?